Rizka dan Jenika akan membuat burger untuk teman-teman. Ini bahan-bahannya. Ayo kita buat deh. Ayo. Jadi ambilkan rotinya.
si tomat. Habis itu kita kasih timun. Sekarang kita kasih keju. Kasih keju. Akan nggak suka tomat? Enggak. Enggak. Jadi kakak pakai apa? Pakai selada. Mayonesnya manis, sausnya pedas. Kakak tahan pedas? Enggak juga. Tapi kalau pedas itu ada rasanya, bikin enak. Sudah jadi. Sekarang kita kasihkan ke teman aku. Ini dia burgernya. Wow, burgernya pasti enak. Yuk kita cobain. Ini untuk Hesti. Ini untuk Rasti. Ini untuk aku. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa mau pedas? Nah, siapa mau pedas? Enak Jessica. Iya, makasih ya. Sampai di sini dulu ya teman-teman. Lihat video kami yang lainnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Dadah. Bisa daging dan keju. Enak teman-teman. Gimana rasanya? Enak. Nanti buatkan lagi aja Tika. Iya.